come, come. No run, no run. Cover me, cover me. 100,000, I go give you 100,000. Just cover me. 100,000. Cover me. Yes. God have mercy upon us. She want. Bros, you see one man, he just run pass here, na, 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 with one green suit. I don't see anybody. Chai! Hey, omo, suppose we catch this guy, na, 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 dem for don give us 5 million naira. Eh? He say wetin? 5 million naira na anybody wey catch am for just share 1 million naira. If person come steal am nko? If person see am, dem go give am him own 1 million naira. No, no, chai. 1 million naira. Hell. Oga Belak.